Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach 1.4. Hafaliadau trigonometrig, y datrysiad cyffredinol. Ystyriwch yr hafaliad cos theta yn haflu 0.5. Wrth ddefnyddio cyfrifiannell, cafwyd y datrysiad cyntaf, sef theta yn haflu 60 gradd. Mae'r graff cos theta a cos theta yn haflu 0.5 yw'r llinell las, a bob tro mae'r llinell las yn croesi'r linell goch, mae yna ddatrysiad. Felly, dyna'r un cynta, 60 gradd. Mae ystyried cymesuredd y graff cos yna'n galluogi ni ddod o hyd i ddatrysiadau eraill o fewn yr amrediad penodol. Felly, os ydyn ni angen yr atebion rhwng minus 180 a plus 180 gradd, ni'n cael 60 a ni'n cael minus 60 gradd. Ond, os ydyn ni angen bob datrysiad, wrth mae'r gwreiddiau'r hafaliad ar ein lleoliad 60 gradd a'r donfedd cos theta bron ar ôl y pwynt maximum, sef mae un fyna a mae un fyna yn yr un lle, felly 60 gradd heibio'r pigyn. Felly 60 gradd plus 360 yn rhoi 420, plus yr un nesaf yn mynd i fod yn 780 ac yn y blaen, minus 360 yn mynd i fod yn minus 360 arall, a ni'n cael minus 660, a byddem yn ymlaen am byth. Felly, gallwn grynhoi y restr yma trwy ysgrifennu bod theta yn haflu 60 gradd plus c lluosi 360 gradd, lle mae c yn gyfanrif, positif neu negatif, ac ewn ni bob ddatrysiad fyna. Hefyd, yr ail ddatrysiad, sef yr minus 60. Felly oedd minus 60 dyn ni, plus 360 yn mynd i roi 300 gradd, plus 360 arall yn mynd i roi 660, tynnu 360 a ni'n cael minus 420, tynnu 360 arall a ni'n cael minus 780, a mae fe'n mynd ymlaen am byth, lan i plus anfeidredd a lawr i minus anfeidredd. Felly, gallwn ni ysgrifennu hwn trwy ddweud mae theta yn haflu minus 60 gradd plus c lluosi 360 gradd, lle mae c yn gyfanrif, a byddwn wedi cael pob un o'r atebion posib. Mae datrysiad cyffredinol hafaliad trig yn rheol sydd yn rhoi pob datrysiad posibl ar gyfer yr hafaliad. Felly dyna ni. Dyna oedd yn graff cos ni. Dyna oedd y linell oedd yn cynrychioli 0.5. Felly ni'n cael theta yn haflu 60 gradd plus c lluosi 360, neu minus 60 gradd plus c lluosi 360 gradd. So mae'r atebion yna yn cynrychioli pob ateb posibl. Maen nhw'n gael fe'n datrysiad cyffredinol ar gyfer yr hafaliad cos theta yn haflu 0.5. C yn gyfanrif. Os byddwn yn gweithio mewn radiannau yn lle graddau, gallwn ysgrifennu datrysiad cyffredinol yr hafaliad cos theta yn haflu 0.5 fel theta yn haflu pi dros 3 plus c 2 pi, neu minus pi dros 3 plus c 2 pi, lle mae c yn gyfanrif. Ar gyfer sain, darganfyddodd datrysiad cyffredinol mewn graddau yr hafaliad sin theta yn haflu sin 117 gradd. Felly, o'r graff, mae 117 yn y man yna, sy'n rhoi i ni atebion gyfatebol ym mhob un o'r llefydd mae'r llinell las yn croesi'r linell goch. Felly, mae hwnna yn mynd i roi 63 o cymesuredd, felly
180 minus 117 yn rhoi 63 i ni. Felly ni'n mynd i gael yr un peth wedyn ni am 360 bob ochr i'r 117 ac yn y blaen. Felly mae datrysiad cyffredinol yn mynd i fod yn 117 gradd plus C lluosi 360. Neu 63 gradd plus 360 lluosi C. Plus neu minus. Felly mae C yn gallu fod positif neu negatif, cyfanrif. C yn gyfanrif. Darganfyddwch datrysiad cyffredinol mewn radiannau yr hafaliad tan theta yn haflu minus 2. Felly dyna graff tan theta. Minus 2 dyn ni'n y lleoliad yna, linell las. Mae bob un o'r gwerthoedd yma yn gyfateb i ateb yr hafaliad. Felly'r cyfrifiannell yn rhoi'r gwerth cynta, a ni angen adio pi, 2 pi, 3 pi, 4 pi, ac yn y blaen, neu minus pi, minus 2 pi, ac yn y blaen. Felly y datrysiad cyffredinol yw minus 1.107 o'r cyfrifiannell plus C pi. Mae'r graff sain tan yn ailadrodd bob 180 gradd, bob pi radian. Lle mae C yn gyfanrif. I chi nawr, ymarfer un, atebion yn dilyn, byddai'n darllen nhw mas, stopwch i'r fideo fel bod chi'n gallu ateb nhw a wedyn byddai'n rhoi'r atebion i chi. Darganfyddwch datrysiad cyffredinol mewn graddau ar gyfer yr hafaliadau yma. Felly mae 4 i chi fyna. A wedyn darganfyddwch datrysiad cyffredinol mewn radiannau ar gyfer yr hafaliadau yma. Felly, sin, cos a tan wedi amrywio yn y fyna. Atebion yn dilyn nawr. Yn gyffredinol, mewn graddau, os yw sin theta yn haflu sin alpha, felly mae alpha gyda ni, plus C lluosi 360. Neu 180 minus alpha, plus C lluosi 360. Lle mae C yn gyfanrif. Mewn radiannau, os di sin theta yn haflu sin alpha, mae theta yn mynd i fod yn haflu alpha plus C lluosi 2 pi, neu pi minus alpha plus C lluosi 2 pi. Lle mae C yn gyfanrif o'r graff. Ar gyfer cos, os yw cos theta yn haflu cos alpha, mae theta yn mynd i fod yn alpha plus C lluosi 360, neu minus alpha lluosi C plus C lluosi 360, lle mae C yn gyfanrif. Mewn radiannau, mae theta yn mynd i fod yn haflu alpha plus C lluosi 2 pi, neu minus alpha plus C lluosi 2 pi. Lle mae C yn gyfanrif. Tan, os yw tan theta yn haflu alpha, mae theta yn mynd i fod yn haflu alpha plus 160. 180, mae'n flin dwi. 180 lluosi C. Pob un arall yn 360, tan yn 180 lluosi C. Lle mae C yn gyfanrif. Yn gyffredinol gyda radiannau, ni'n adio theta yn haflu alpha plus C lluosi pi. Lle mae C yn gyfanrif. Felly dyna ni crynodeb sin theta yn haflu sin alpha. Mae theta yn haflu alpha plus 360 C, neu 180 minus alpha plus 360 C. Cos plus neu minus alpha plus 360 C, tan alpha plus C lluosi 180. A y ffurf cyffredinol mewn radiannau.
Bydd angen i chi benderfynu a i chi mynd i gofio'r canlyniadau yma neu deall sut i ddod o hyd iddynt o'r graffiau. Enghraifft 3. Darganfyddwch datrysiad cyffredinol mewn graddau ar gyfer yr hafaliad sin 4 theta minus 10 gradd yn hafel i 0.5. Felly, sin 30 yn hafel i 0.5. Felly, mae sin 4 theta minus 10 yn mynd i fod yn hafel i sin 30. Felly, ni'n gwybod os dwi'n sin bod 4 theta minus 10 yn mynd i fod yn 30 plus 360k neu 180 minus 30 plus 360k. Felly, ail drefnu, mae 4 theta yn mynd i fod yn 40 plus 360k neu mynd ar 10 draw ni'n cael 150 plus 10 sef 160 plus k lluosi 360. Rannu 4 ni'n cael bod theta yn hafel i 10 plus k lluosi 90 nawr neu 40 plus k lluosi 90. Lle mae k yn gyfanrif. Enghraifft 4. Darganfyddwch datrysiad cyffredinol mewn radiannau tro yma ar gyfer hafaliad cos 7 theta yn hafel i cos 2 theta. Gan maen nhw'n cos, mae dyn ni 7 theta yn hafel i 2 theta plus 2k pi neu minus 2 theta plus 2k pi. Felly, yr un cynta, o'r ochr chwith gynta, mae dyn ni 5 theta yn hafel i 2k pi, felly mae theta yn hafel i 2k pi dros 5. A yr ochr dde, felly mae 9 theta dyn ni wedyn yn hafel i 2k pi, theta yn hafel i 2k pi dros 9. Datrysiad cyffredinol, mae gyda ni'r k yn yr ateb. Felly dyna'r ddau ddatrysiad sydd gynnam ni. Lle mae k yn gyfanrif. Enghraifft 5. Darganfyddwch datrysiad cyffredinol mewn radiannau ar gyfer hafaliad tan 4 theta yn hafel i minus tan 2 theta. Gan fod tan minus 2 theta yn hafel i minus tan 2 theta, gallwn ysgrifennu'r hafaliad fel tan 4 theta yn hafel i tan minus 2 theta. Felly mae minus 2 theta wedyn plus k pi a mae'n hafel i 4 theta. Ail drefnu, mae 6 theta yn hafel i k pi, theta yn hafel i k pi dros 6. Lle mae k yn gyfanrif. Defnyddio'r fformwla ar gyfer onglau cyfansawdd i brofi'r unfathiannau. Felly ni'n angen dangos bod cos theta yn hafel i yr un peth a sin 90 minus alpha, cos alpha yn hafel i sin 90 minus alpha a sin alpha yn cyfateb i cos 90 minus alpha. Felly defnyddio'r fformwla ar gyfer onglau cyfansawdd. Sin 90 minus alpha yw sin 90 cos alpha minus cos 90. Sin alpha, sin 90 yn 1, cos 90 yn 0, felly cos alpha. Cos 90 minus alpha yn cos 90 cos alpha plus sin 90 sin alpha, cos 90 yn 0, sin 90 yn 1, felly sin alpha. Mae y unfathiannau yma yn ddefnyddiol mwyn datrys rai hafaliadau. Enghraifft, darganfyddwch datrysiad cyffredinol mewn graddau ar gyfer hafaliad cos 5 theta yn hafel i sin 2 theta minus 45. Ni'n mynd i ddefnyddio'r unfathiant yna i newid y sinau mewn i cos. Felly mae sin 2 theta minus 45 yr un fath a cos 90 minus y 2 theta minus 95 sy'n mynd yn plus. Felly mae cos 135 minus 2 theta dyn ni. Felly mae cos 5 theta yn hafel i cos 135 minus 2 theta. Felly mae 5 theta yn mynd i fod yn 135 minus 2 theta plus 360 pi k. Neu bod 5 theta yn minus y braced yna
plus 360k. Felly ail drefnu, ni'n cael bod 7 theta yn haflu 135 plus 360k neu 3 theta wedyn, y plus dyn ni fyna, mynd fe draw, minus, felly 3 theta yn haflu minus 135 plus 360k. Rhannu, dy 7 yn yr un cynta, felly 1 7 lluosi 135 plus 360k, neu theta yn minus 45 plus 120k wedi rannu dy 3, lle mae k yn gyfanrif. Gwaith i chi atebion i ddilyn, felly ymarfer 2, darganfyddwch datrysiad cyffredinol mewn graddau ar gyfer y hafaliad yma, 2 i chi wneud fyna, 1 sain a 1 tan. Cwestiwn 2, darganfyddwch datrysiad cyffredinol mewn radiannau ar gyfer y hafaliad yma, 1 cos ac 1 sain. Cos yn haflu cos, sain yn haflu minus sain. Darganfyddwch datrysiad cyffredinol mewn graddau ar gyfer hafaliadau yma, 1 yn cos yn haflu sain a llall yn tan yn haflu tan. Chi wneud rheina, stopwch y fideo, mae'r atebion yn dilyn nawr. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar datrysiad cyffredinol o hafaliadau trigonometrig.